Sana tombana nangbu ima ningsingdrabro nongmata ima yaude haidana ningai tawdrisibo thoibina ima laikidabado nungaite adu amuksu aigi ima pabada yam chawningi sana tombana kai chawningi no ne isana makoida thoibina ima pabana aigi bubokto thina tawbi yamna su chaibi aduna ai ima pabada su wa sungang khidi sauning bagi adu pabadi yam phai angonda yam luna tawbi sana tombana adu di pabaga dum lairasiko nakhoi khunda amuk hange ninganuko thoibina tawroi adu yu thadi aidi chatkini yu thakanuko paba ai nungsiradi sana tombana hoi ichana haiba ipa yarage thoibina babana aigi chahi hangbado ai chahi kun sure sana tomba thoibina ngang thorak libo wangang duda matam kuina nokludraba mai thongdu makalam na noksei ngai taba wakhal na sani thangni khangdaba yuda ngauraga koisa satuna lairamba magi punsida thoibigi baba haiba nungsiba mingausina ahongba kaya laklari hanagi punsido oidri ashumna harau mapa machadu laiminari ashomdana merana athoiba ipu senga sidi yumda khangchat chatningba phawi athoibana ipubu yum kai leitre haikraga matau karamna saludoin merana ngasidi aigi phaurak phamma sengba wari pumbana koi ahungi mafamda ai hairage Mera hau kiba tawdok singdo masa khaina makoi ongi mafamda hairam masini aigi wari handak marakse aigi isan koi bido mangda angawba pijol sietuna yamna toina kappa urami yumduda kari tawdok thokpa haibadudi aina khangre laimi thalaga yengbasu kaidawroni haidana khantoi aina amaiba oijarabasu aige yumgi thoina yengseluba tawdi migi layok tinokpa yaurakpa anaba lai khoirambiba nattana ingobina ipu tha ama mukti laibiko chala suai khoiga punna chachi aduga muk halaknaba lamjingna ipu mangi wabu maku mangni khandokpi makhoina su ipubu khanbai uba oirambasu yai kudong thiba kari su taram loida Matang thada chatlasi migi yum sagadaba amani laidisa loiselam kiki adu phawbodi ipuna ngaibiu shumna matam kharagi matungda ibo tongi soratu suma pong phana loisenkri ibe yaina tombigi mayumda laikhiba numittagi yumduda aki tujungba tawramba kayadu suphaki mayai kadude ibe yai magi lai oiba potlam singdu puthoraktuna thammi Tombi sumanak tuda tawriba singdo munna yengduna lairi ibe aina lai pattaba kauraga sanarakpada kiba yade ko kaigumba aki pakat pa yaukhradi napun sido kaithialda sagai khullaga lele khangu tombi suhoi haiduna tuminna phami misik mirau ko tadraba matamduda soirel makok anido puduna tombigi sumangda ibe yai jagoi sari adum hek tawbaga Magi angang pataba singdo sumangduda sausa kai mamangda phamduna makut khuba khuduna harau mathoi kari angang singdo yengna ibe yaina he soiren mako nangi nasada amatta oina songthoktuna lairiba thawai singse punsinaro aduga toibi hairiba nupim chadubu nangna phangnaba thiyo Tire hairagana no ngandringai sida nipim chadugi masam amadi mana sitliba pidugi machet khara puraktuna aingonda sinaw selu housing ma nang nahalakpada nangi nachinjak aina matik sana tamgani angang machado soithok amba singdo amatta oina mitkuptuda punchinnakri song duna thongal wangma lana chakri ebe yaisu imungda amuk sangduna mayai kaduda phamtharai Tombina Isya nangse ki khangde akiya kanga amata laite angang machaduna kaidawba ngamdoino kaida lai haiba khangdabaduda thiba satlena tawrido oibo oidoribranya ibe yaina
thawai phattaba sanaba budia angang phattaba sanaba na hena nungai nya makhoi na ngamdaba thabak leite lotning ba mafamda lotchano mit na kupada makhoi di lai na khangba ngammi ngai hak ngai rasi samga phi ma che tu ga purak labadi nya lai thau pang thok ba hau ba yare nang aina hai khi badu di loiram labra tombina sa kurphu ama thonglam le ibe yaina ngai khonya angang asiba phumpham ga laitro noi swai sha tombina aduna mu kai do doino ibe yaina ngasi sa makhoi gi matik mayai hap ka doini angang asiba do thonga ga pija doiba tombina on thongna tuka chakreda pukka sima thangka ole ibe yaina haubani ni ibe ma aidi laiwa tinwa tauduna thonga ga chakre amuktang madudagini aina ngasi sirubadagi hinga ise askana khrajani tombi oning mana matin chumi yarese saluraslo mi tumna himna khiba matam oibana makhoi ani sum lakpana mitkuk hargi matungda turel mapalgi mafam ama khajin duna mi sangna ba hangoi ba mafam adu tamna sangri makhuda pairik liba thangjau macha duna angang phomjelama mafam singdo tauthok duna angang ahum mukki sapu leibak tudagi lauthore matam duda angang singdo lau khong duna ayak pa khonjel amada kappi tombi mana kong men chanduna khangli ibe yai machil da lai sol sonduna akoi baduda kamthoi adumna taubudagi angang singdo tomin na lainakri ibe yaina kai tho ena tauja sari khukap lakap tunani napunsidu turil mapal da lelise tombi na purakli haw achauba amagi manungda angang macha ahumdo hapchinkri aduga mayum tamna lagli maning thongduda purakliba angangdo sa sembugum phachana semli sakhumduda na ibe yaina haibagi matung inna khangjau thangatuna isingduda tilhau sanam hapchinduna sauhalli ngayaki matung angangdo sema loikri ibe yaina isingdo phachana sawallaba natra tilhau sanam phachana hapkrabro tombina hapkre makok tu siyauna phutoiro ibe yaina makok sha angang phattaba na saba loiraga thamlambaduni aina lahau doise hausik aina lai sanabada seje nariba makok ani sisu sumaina laukiba ngaktaninya somdana thoibi nungaina tumduna lairinge matamduda saijendudagi naptuna sumgumna kumtharakle hairaga kangtholduda naptuna thoibigi lawaigi masamado khangphoi phoirasing toibi mang oi ha oi makok to saina phawbagi mami tu pangthokluba tawda makhutna koktuda nali aduga isi sikhai amuk tungkri oibina seliba fanik tudagi machet ama segairi hairaga angang phattabadu saijindudagi fawdoklaga chatkri mitkup kharagi matungda angang phattabadu lakpu ubada ibe yai maithongda mamon nokna nang halakla boire ha ha karai si oira de thabak makha cha thaba yare nange na taw mayam duga mangol sida haidok tuna thamliba sakyam ensang singse phachana chathoklo aduga maningi wapal sida pothara lairano ibe yai imung da sanglak tuna chaba loiraga thamliba sarugi life fidibi aduda thoibi gi purakliba fijet mache to sesen bikri thoibi gi masam khara dusu life fidibi duda pancheli shumna laidi do mapung phana saba loirak labada thawai mi kauba horakli ibe yaina machilda leptana lairol akan baswan badagi somna na nungai na tongkun tanduna lairiba thoibigi khoidawdudagi mangal naina arangba machani khak pai thoraktuna ibe yaina kauriba mai kai tamna thuna yangna pairakle hairaga lairi adugi masada sangki ibe yaina si oiradi hayengdai thabak hauba yarani ngasigidi swaida loisalasi ai wabana isasi pop tare tombina mapanda sairise amukta loiselam khige ibe yaina yare tombi matang sadana thabak pharaklan lai phatabagi sakthak tamkhradi hanna yengba yade nongala loiselu nang amuk swaida ting lairam laga aingonda amuk badanam sana basibiranan la auto murasi asumna ayingdo hawkri mathangina
Tombi tumsit pa boy fada boy hogalak le hairaga Mangol da sairi bado mi ukini haidan sit nana tasin komjenduna loisili Ayuk tuda ngarang angang thong kiba sem kiba singdo mamita urak padagi makut hamdok laga sakum degi sing machet ama khairaga omsili Imungi thaba ingkhang pumba sit nana loisen ba loire hairaga iru mai thajaduna sakum da sangduna sang mai thagatli Ibe yai su hogatuna iru zaba loiraga sakum da sangai Ibe yaina sak ngalida kari thongage tombina kangsoi thongge morok ama metle Isegi saksida leire ai kaithel phaudang satluge enchang na piamta leite Ibe yaina kaithel yaurudrasu yani nya ore numitta tagi sanu angang tharaga lawhalake tombina aduna pharese adu ai phi khakta suru khige sak saraga dum thamamo ai phi shu loiraga sairi se loisalagi Ibe yaina nangdi sara roi haibro tombina ise Ai ngarangi angang semaga thongbodu urubadagina puksima thangkha ole chaningdre Ibe yaina Phare adudi noigi maningda paliba samprasya khare heglau nangna phi shuba loiraga somdana sana tombana sa thoibia ipa chalukhige sak loiram labani satho uko thoibi khumde ayengba amade yenglaga ungduna lei sana tomba tum hawalak pagi masadi yahi hainingdri bani khanna chakki Ashumna yasanglaka matamduda Ibe yai tombi lai sanaba horli Adumna taurakpada Ashomdana thoibi famung aduda machilduda Lausinam khangdaba marol amada sauna ngarang ngangduna lairi Masamdu sumatanda poitatsay Adumna lairi ngay sana tomba halaktuna Haraw machanu pibu kauduna sangagli Kaado supung mamami Thawmaya matsamkatuna Kaado tamna sanglakpadu uri Thoibi na layram liba pibamdu Sana tomba pakatna Thoibi gi manak tamna sangsilai Thoibi sana tomba gi masadu khangin inthorakpada phaglamduda napsilagatay Sana tomba makhwangdu sujin khiduna makhwangdu makhutna nanduna hawgalakli Thoibi hikna amuk kapai Sana tomba thoibi gi manakta sanglaktuna mapi irasena Isabu kaidawga yaurage kaiginu na samkase loina poidatjari sibo Adumna lairambadagi thoibigi makhut ye thangbadu khanglei leithiragli thoibina Baba aigi kutchi leithi ise amukta phajan biyo ayam naye Adumna law khongduna kaplam laga utup tabugum tumina laikri sana tomba pakhatna thoibi hi phalam laga makhoi gi yum thangnaba tamna selakli sana tombana ine nongyai na kaidaw yaure tada ipa pakhana selaisibo Ibiyam sana tomba kaidaw yaurege na sana tombana ine nongyai khara thunai khoida mukta lakpiyo si hairaga makhoi punna senboi chatboi tung mangda lakminai makhoi ka hek yaurakpada thoibi masado long thek tuna lairamli Ibiyam sana kari matawno masidia thoibina baba aibu amukta kanbiyo imagi mai sakraba phibam sina aibu lawba lakle Somna hairam laga masado padrak tana tumina muklaikri Sana tomba hikna kapi Tawfam amata khangjadi Ibiyam sana Nongyai tangja mamang laikaida Hausi magchalo Amaiba mera haidana hantak kul sibu kanbirakiba Mahakto puduna lau Aini yengbada isu nupi sigi mahongse Layok tinokpa yaramgani haidana kali Selo kuirakano Somna nongyai hatu konglay tu na sien duna lakpana Mikup kharagi matungda merana lairiba laikaidu yaurakpada meragi mayum thiraktuna meragi mayungi suri tafamduda leptuna merabu kanna kawi athoibana kananone tare nongyaina yamba ipu meraga amukta unasagi merasu imungdudagi thoglai nongyai thokhiba thodok pumba merada tammi merasu laigi oiba polam khara puduna athoibaga makhoi om loina tuna lakli Ngaki matung kaduda makhoi punna sangai mera imungduda khong hek thangjilakpaga ihing manamoin hingai manamoin nambaduda paitu khaududagi khoichu laikham khara lauthorakle hairaga athoibada sinai athoibana khoichu laikham duka sinba tungna tharak matamda ngasai khai to minna lairuraba thoibi mamit musin muna pangthoraktuna phamungdagi kumtharaktuna senkigi tawrai
ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯏꯄꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯏꯆꯟ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯝꯂꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯦꯔꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯦꯔꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯊꯨꯃꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯁꯤꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯐꯃꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯏꯐ ꯐꯥꯖꯤꯟꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯦꯔꯥꯕꯨ ꯉꯝꯊꯣꯛꯏ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗꯨ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯃꯌꯥꯛ ꯆꯝꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯂꯦꯟꯊꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯏꯔꯦꯜ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯏꯈꯦꯡꯗꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯃꯦꯔꯥꯗꯨ ꯂꯩꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯦꯔꯥ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯊꯨꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯈꯤ ꯁꯣꯔꯒꯗꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ
kunja miyam tanaba lai fattaba sanaba migi mangnaba sinba mi leire haidana khonjau thaduna leira khulaktuda koirau lawi ayuki matamduda koi saunaraba miyam kaya makutta utu watu paiduna senthongnarai merana mang thaduna tombi hoigi mayum tam hupchilai tombi pakhatna dumna tawrakani khangudabana maning thong phaudoktuna sienge tawbasu nangaudri tombi yum madu khunja miyamna koi sinduna laikhibana imungdagi nupi kharana tombi mu masam poiduna singthorakli ibe ya shukupakna thaduna puthorakli kebina kunja miyam tombi gi mayai kada mi makok lai khoiram khibagi pochai saidana lehowi tombi gi yum mai thagadabani thadokadabani somna tombi gi mayum khudakta miyam sangna mai thadokle tombi ibe yai makhuta thauri punduna hoge lampak tu tamna singdana purakli tombi mamai mamit khangde khaino pi singduna thajalli samphoi ba yaw tawduna wahang pahang tawbada mayek siang na wari pumba haidorakli matamduda kunja miyam jo saubi henkalaktuna makhuda pairibu tu watuptuna mafam marang khangda khai pangkanda pangthada kanchan thajanbada makok tu pungtoi toiri mafam adu maktada kuga chaluba tauda singja kharana masa mathakta nanthaduna thau haijinduna mai tharami somna numittuda migi mangnaba tawbada thauna fakhiba tombi ibe yai aroibadu mak oikri mera sukul sida halo haidana kunja miyamna haiki mera sumagi imungda thokiba thaudok pumba haubadigi loiba fawari tawramki ama lairaga kulda masun piga punna halak lagi hairam laga tangje khulmai kai pangkri sumna thoibi naba mapung phana pharaktuna mapuga amuk unaba fangki matamgi matung inna sana tombasu mayum mai kai panduna harau harau laiminaki athoiba ingo chalamjing makhoi ohumsu merabu mapu mapa sakna mamau haina bachatuna mafam chana mayum mai kai palhanduna nungaiba punsi amada thambirangki atam khara tangje khulda lairamlaga thoibi mapuga loina duna makhoi gi khul tamna amuk khongsankri sangari duda thimbiraki merana halakpada khulgi miyamdusu taram oi meragi yumsu kunja miyamna fajana sexina saduna thambirami sana tomba chalamdai matamduda thoibi konduna hikna kapi sana tombana sa thoibiya ipagi nakta amuk la uko thoibi su sana tombagi mapi taithokna kapi athoiba ingo chalamjing makhoi o merabu konduna kapchai merana angang macha sina kapadi nungsiba phawi hanuba noi ahum na inga nong kombugum kapadi pugi thamoi se nauthabadi lairadana nokning bodum phawi nya wai si hairaga makhoi punna wa noi mera mathamoi de nungai taba phawi adu magi nungai taba ulurabadi makhong thangdoktuna chatpa ngamkhiroi khanna phagi tathokibani somna makhoi su ngehak potchai honjan biramlaga makhoi makhul mai kai pangkhri mera su masunupiga punna nauna sareba yumduda ingna sikna nungai na panki matanga sida mami hairiba warisi mapung phana loisinjari aroi boina bikasi NBS na mayambu ikok no na kurumjari